UZanefa Ngidi sedlulisa amazwi okuxolisa kuKhuzani umfokaMpungose, waphinde waxolisa ke nakwigcokama ke elisha ke uMthandeni umfokaManqele ke laphana ke uthi ke uthe uyadlala kwaze kweqa bengaboni ukuthi useyona. Kuyaqala ke kwenzeka lokho. UZanefa ke insizwa ke engavamisile ke ukuthi ke ibone ke amaphutha ke ewenzayo. Kodwa ke ake ngiqale ngikubingelela kwesiqiniseko esemida ke ngithi sawubona. Uma uqala ungena kuleli khasi ke ngicela nje wenze ubulungiswa ucindezela ibutton ka subscribe ke uthole amanye ama video ke engizokwenzela wona. Webafowethu ke indaba enkulu ke laphana ke ingaye ke insizwa ke idume kakhulu endimeni kaMaskandi ke laphana ke sikhuluma ke ngoZanefa ngithi ke laphana ke bhala ke amazwi ke laphana ke abhaleke kanje. Uthe bafowethu ngithanda ke ukuxolisa ke kuKhuzane ke nakuGcokama ke ngamazwi ke aziswa nengiwakhiphile ke uthi bengithi ngiyadlala ke ngeqiwa ke umdlalo ke laphana, wathi nabo bonke nje engibonile ngiyaxolisa kakhulu, wathi ke sengizogxila kakhulu ke engomeni ke yami ke laphana ke kusho ke uZanefa Ngidi. Abantu abaningi ngabakholwa ngey'nkundleni zokuxhumana khipha le statement ngaphansi kwekhasi lakhe ke ngenhloso yokuthi ke yathelelana amanzi ke nalezi nsizwa ke zombili ke ezingamakhosi ke kaMaskandi ke laphana ke uyena ke uKhuzani Ndlamlenze Mpungose ke kanjalo ke noMthandeni ke Gcokamelisha ke Manqela. Sazi ke bafowethu ke ukuthi iyophetha kanjani. Siyakhumbula ukuthi abantu abaningi ke uZanefa Ngidi ke bayamazi ngokuxova ke la ey'nkundleni zokuxhumana ke, kodwa ke useshilo ke ukuthi cha bafowethu mayibe ncane ke laphana ke mazehli ikhali ke bafowethu ke nami ke ake nginake ke okungokwami ke okuwumsebenzi ke wami engiwenza womculo ke kaMaskandi ke kusho ke yena ke uZanefa Ngidi ke laphana ke insizwa ke edlala ke isitayela ke simnandi kakhulu ke laphana ke ushuni ke kababa uBhekumuzi ke Luthuli. Bafowethu ilezi ke bese niphathela zona la kwesiqiniseko esemita ke ngithi awuhlale khona la, kukhona okunye futhi engikholwa ukuthi ke uzokuthokozela mengilethela khona. Selishonile ilanga bafowethu, sigoduke kahle siye emakhaya mesiphume emsebenzini. Salute.